Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula regional chairman wa ku Lilongwe wa chipani chimenechi cha mcp pamene akuchititsa msonkhano pa Malembo CDSS ground ndipo kumeneku kuli akuluakulu onse a chipani chimenechi cha mcp kuphatikizirapo president wa dziko lino la Malawi. Takhalani pompo mumvesere zimene wayankhula regional chairman. Tipange chonchi, tipange chonchi, tipange chonchi. Malembo yo ma Si. Fe tonse maluwa achakwera wali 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 kuti phe. Olemekezeka opulezidenti wathu, mtsogoleri wa dziko lino, emwenso muli mtsogoleri wa chipani cha Congress Party, emwenso muli candidate wathu pa 16 September pano, olemekezeka mama Monica Chakwera, mayi wa fuko akulikulu la chipani cha Congress Party, wolemekezeka secretary general wathu Bambo Richard Chimwendo Banda, nduna za boma, regional chairlady mayi Wendy Nalumo komanso Bambo Stephen Chauya, ophungu nonse amene mwafika pano kuperekeza mtsogoleri wathu, chifukwa cha nthawi, maulemu akhale m'malo mwake. Bwana, ndifuna kulandireni pano pa home kwa Malembo. Unyinji umene muluona pa ubwana, wanthu awa odalembetsa, ndipo kulembetsako osati kuti voti akapatse munthu wina ayi, koma nkuwapatsani wodi akupatsani voti bwana, kuti wanthu aja omakudererani waja okakhale pasi tsopano. Wena atu sabata ziwiri zomwezi onabwera mtaunimu kupanga kamsonkhano kawo, nkutenga ozimayi basi kuwayika mbali mwa nsanja chonchi, ndipo lero anthu sodziwa zimene zimachitika pa msonkhano. Ife pa msonkhano timaona anthu mmene oyimira, kuona kuti amene oluyankha okati chala mmwamba wanthu kwantere, chala mmwamba wanthu kwantere. Ine kudziwa kuti chipani chichi athatu ichi. Chimene tikunenera bwana kuti inu omuwina mulibe opikisana naye. Bwana, ngakhale kumudzi kuno kuti mwafunse mafumu, ng'ombe yokalamba soguzitsa ngolo ayi. Ine ndimadabwa kwambiri kuti kodi ku DPP kuli anthu oganiza bwinobwino ndithu. Chipongwe ati chimene waluchitachi, moti inu bwana mukawina first round kupanda ugwetsa inuyo opikisana naye weniweni, ine ndeso ndikumuonayi. Tidayesako ife 1994, tidamukakamira Ngwazi, tati imani, imani, ndipo ti munthu wamkulu adanguti, "Ah, nanga si wanawo akufuna zimenezozo?" Basi, adangoyima. Mavuto yacha kwanguwerenga theka, Ngwazi akuti, "Ah, basi, lekezani pomwepo, Bakili wawina." Zimene adzachite Mutharika nziti kodi? Munthu uja wokula tera, zimene kuchita DPP nkuzingwa chabe komanso kuzunza wanthu okuluokulu. Waje ndiwoyenera kwankhala pa mpando ku nyumba, tizidzukulu basi nkumabwera nkumanena kuti, "Agogo, ndifuna nsinikako mimbayi," basi nkumansekerera. Ochita upo, ochita upo, upo wa mtundu wanji, koma sangathane naye Chakwera. Koma tikamati Chakwera owina, nkhani yake tidakalembetsa wati tione manja amene dakalembetsa. Kodi zili bwino, sizili bwino? DPP ilimba, koma yatatu imene ija. Ine bwana sindiyankhula zambiri chifukwa secretary general ali mchinjito. Wanthu opitirira 120 ojoyina chipani cha Malawi Congress Party lero. Richard Chimwendo Banda agwira ntchito imeneyi nthawi ikamkwanira. Izi bwana zikuchitika chifukwa chonena kuti Auladi Musa kuja adachokako, Dr. Ntaba kuja adachokako, kulitu anthu ambiri. Ulendo wa Jeffrey wacho udachokako, ulendo wa Kamuyambeni udachokako kumene kuja. Tsono wina akamati ine ndikukakamira DPP, DPP yake iti? Nde Dr. Ntaba wabweretsa anthu opitirira 120 pano. Sindipitirira nkuyankhula chifukwa ntchitoyi agwire secretary general. Bwana, msonkhano upitirire. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. M'manja mwawo, regional chairman, m'manja mwawo. Zikomo kwambiri. Mu nthawi ino Mganda kuchokera ku Ntchisi, tilowe mbwalo, ndiponso RJ wakumponera nayenso akonzeke. Mganda kuchokera ku Ntchisi, nthawi yanu. Zikomo kwambiri. Tisamale nthawi malinga ndi kumwamba kumene kuonekera. Zikomo. Bwana Purezidenti, pamwambo wopambana omwe inuyo a Purezidenti a dziko lino la Malawi mwatsegulira kumanga kwa sukulu 34 34 za sekondale zapamwamba kwambiri, sizinachitikeponso mbiri ya Malawi. Zonsezi zikuchitika pansi pa ulamuliro wa Purezidenti athu okondedwa Achakwera. Izizi, a Purezidenti, zikungosonyeza chidwi chimene inuyo ndi boma lanu muli nacho poonetsetsa kuti anthu a dziko lino akulandira maphunziro oyenera komanso apamwamba. Olemekezeka a Purezidenti, lingaliro lakuti dziko lino likhale ndi sukulu zapamwambazi lidayamba mu chaka cha 2020, ndipo nthawi yonseyi mwakhala kuti zimenezi zichitike, koma chifukwa choti ndalamazi sizichoka kwina kulikonse, ndi za misonkho, ndi za momuno za boma, zatenga nthawi kuti izi zichitike, oti masukuluwa sakubwera nda